Stichting Bob konhuntamente ku Sagicor ta organisá un fun walk di 5 kilometer pa duna bèk na komunidat. Nos di Stichting Bob ta sumamente kontentu di por kolaborá atrobe i di e manera aki duna bèk na komunidat riba un manera aktivo i un manera bunita pa nos hinka aktividat tambe den nos personanan, den nos dushi hendenan. We Care, We Walk, ku ta e nòmber di e fun walk aki. Na papiamentu ta ku nos ta nos ta kier, nos ta nos ta preokupá i nos ke sostené i nos ta bai kana. Bosonan tur bin kana pa 5 kilometer. E location lo bai ta na e Paperclip Rotonde nobo na Watty Vos Boulevard. Kon por registrá? Tur interesadonan, kon por registrá? Number 1, manda un e-mail pa funwalk.com. Menshoná bo nòmber, bo number di telefòn i bo fecha di nasementu. Despues, outomátikamente, bo ta haña un e-mail di konfirmashon i ku tur detaye di, ja, manera di pago. I despues, ora bo paga pa partisipashon, bo ta bai haña ja, un resibo, un prueba di pago i manda esei pa natasha_kelly@sagicor.com. Pasobra asina, bo lugá ta garantisá. Sin prueba di pago, bo lugá no ta garantisá. I nos tin 500 lugá so. Dus e ta bai lihé. Nos ta spera boso bisti na ros pa hasi e evento aki atrobe un tiki mas spesial pa rekordá tur esunnan ku ta pasando dor di e lucha ku ta hopi duru i tambe pa nos mes ta konsiente i nos lanta nos chikitonan konsiente di kon importante ta pa ta konsiente di e salú di bo pechu. Mi ke gradisí tur hende pa sostené e evento aki i duna danki na Stichting Bob pa e oportunidat pa duna un kontribushon balioso i nos ta invitá e pueblo ku ora e kontribuí ku 25 florin pa e entrada pa bin na evento òf 5 florin, e plaka ei ta bai pa sostené Stichting Bob. Mi ke invitá tur hende. Bin ku bo famia, bo koleganan, bo amigunan. Bin disfrutá e fun walk huntu ku nos. Dia 3 di òktober. Nos ta sali for di Cuts and Curves parking lot, manera mi kolega a bisa, pero bin disfrutá nos fun walk. Pasobra ta bira un evento ku músika, ku un bon ambiente i ku hopi door prizes atraktivo.